Some beats on one side. Yes, mama we. Aramwisha. Bagina. Ayiwe. Ariko sha mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi ukaba hano i Kigali nkaba mbona umeze nkazo wagiye bakakogosha ukazira iwacu. Things say they wise. Ceceke tubanze kurikire imikino ahangaha. Mumuman. Ahangaha abakunzi rero ba coach ba boxing tugiye kureba umukino w'ibyamamare. Mwegere hino. Aha. Muri tayari? Yes coach. Muri tayari coach. Meze neza. Cyane kabisa. Wana fresh kabisa tu. Aha, kakino yuko kameze. Wowe utsinda hano hari bag y'amafaranga. Ayo nayo wavuture. Uribesha sha. Ayo nayanje. Okay. Yes coach. Bagina la Yesu. Some beats on one side. Yes, mama we. Aramwisha. You are a mumuman. Kumwisha ariko sha. Ibyo byari Wana nujuje kabisa. Bafana banje ninde? Reka mbwire nuze we. Reka mbwire. Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibaha power. Some beats on one side. Muceceke. Wana jewe murambona. Urabona ko ari je muntu w'umusore uri hano ngenyine. Wana umuntu wese wumva uri hano wumva ushaka gutwara amafaranga aserera hanga. Yewe yinjire mahanga ajyaze mwere. Urumva? Naho ugasaza kuruhara kurubi aho gaho ndi gashaka kinjire mu hano. Nta muntu wumva ushaka kuza guhangana nanjye sha. Dale. Reka nago genje ndwana n'abagore. Wahagaze akagukubita amahamwe kuko ngiye kugukoma byanyabyo. Ubwo rero uje wabunuje nguje guhangana nanjye. Babaze bakwereka abagabo bamaze gukoma hanga akaje kikoresha ubuntu bwo siporo. Aha, nyamara wabona mu kanya gukubisa. Ko tipi ko mbone wansuzuguye. Banza nkwereka utuntu nikorera mani. Yego. Vuga se. Yego. You think say they wise. Ufite ikisha. Ufite ikira. Wait. Oya ntago njya rwana n'abagore afite imisatsi nk'iyo ngiyo. Wait. Ahubwo mwishe ntago bamfunga. Uri tayari? Mwice. Uri tayari? Mwice bakumbaze. Uri tayari? Mwice bakumbaze. Uri tayari? Yaro kareba nkuru nyaro. Ndabona wabishegeye. Aha. Okay. Hano nkwereke. Bagina. Ayiwe. Ariko sha mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi ukaba hano i Kigali nkaba mbona umeze nkazo wagiye bakakogosha ukazira iwacu.